Cama kwenithokozani abantu abahle, cama kwenithokozani, ndiyathemba niyaphila. Lamini yentselo ke namhlanje sivuke ngoba kaloku funeka sipheke kwa early. Yonke into nje siyenze kwangexesha enzela uba kuzokwephulwa. Akho nto ebaluleke nje ngathi kukophulwa apha ke kwelethi cala. Hayi, uyabona ukwephulwa kubalulekile kunezinto zonke. Ango kulalisa umuntu akabawo hlamba inyama yegusha yeplate. Sisenzela uba kuthi kusophulwa sibe hayi ukupheka sigqibile, ngoba kaloku apha mntakabawo uyawuthethwa kuthi hayi mntakabawo asalamba ayisuka kwabe kungaphumi ukutya ekitchen. Hayi ke mntakabawo, hayi ndim ke ngokulowa bhuxu la nyama. Hayi ke nanguchuchu ankile mntakabawo akatyebanga sisitufuza. Hayi ke kwanjalo ke. Yabona ke thina apha kwaXhosa sinento ethi umsebenzi ngumsebenzi ngose uzinyaswe ngabantu abangootata. Abantu abangootata kwaXhosa babalulekile kakhulu kuba lokhu kuze ezinye izinto zenzeke kuba kwamadoda. Uba amadoda awekho, hayi ezinye izinto azenzeki. Sentsho uba ke ngokwesiko nesithethe. Hayi ke mntakabawo ngubhuxu sham. Hayi mntakabawo ayipheli nale nyama ndiyihlamba apha. Hayi ke mntakabawo ndahlamba. Ayinoko besendisiye emaphethelweni ke undibethela ukugqiba. Kuba lokhu khona elaa xhegwazana lam lebanisithi, wow Thixo, hayi wanda kwawutyiwa nini. Ngoba kaloku ningamavila, akho nto niyimelayo. Hayi wamakhulu ke mntakabawo, hayi phela kwento ke le yahlala ithetha athi, Thixo uyabona abantu abatsha bale mihla, hayi abameli nto. Ubane ndibuza ke uba uzayiduna le nyama uyipheka apha? Ndithi hayi ndizayiduna xhegwazi, ungabi nawari. Ndizayiduna, ndizayikhenika, ndizayitsho ibe mnandi ke mntakabawo. And kaloku banento yoba abantu abadala thina singabo bangafuni ufunda izinto zasemakhaya. Bathi singabo bangafuni ufunda kwanto edibene nezinto zasekhayeni. Hayi ke mna ke mntakabawo, kuthi xa kusithiwa ndiphakame kuqala ngoba ndingumntu othanda ukufunda, more specially xa into edibene nesiko nesithethe, hayi ndiphakatha apha ndibuzwa. Hayi ke mntakabawo, hayi ke sendibethela ugqiba ke ngoku ngoba wawu ndiyawuthethwa kuthiwa hayi inyama ibiphekwa nguNobulali, khange ivuthwe ngexesha. Hayi ke mntakabawo, nako ke ngoku sendifake phaa bo green pepper nabo onion. Hayi ke ngoku seyisizintweni ke ngoku utshini. Hayi sendibonda ke ngophana ndibondela ukugqiba kutsho kuzawuphakwa. Ezilalini ke mntakabawo, hayi intluti inintsi ngoba kuthiwa hayi ke bangalibali bechicken kaloku bethuna, bangalibali bechicken. Nako ke nam bhuxu ndihlamba ichicken ndizayifaka embizeni kutsho ukutya kube ready. Naku ke ngomntakabawo ndisindingena endlini ndithi hayibo isirhogolo irayisi yatsha. Ayifake yanisonga pha, enzeka kutsale ke sasirhogolo nazo zigqityiwe iplate siyaphaka. Unosakhele batsho kuqala ke apha mntakabawo. Sesingena ke ngokwe-dressing ke ngoku. Hayi ke into emnandi ke abafana bakhona for ukudlulisa iplate. Hayi ke nantso ke ibhekile ingcaza. Umrhawule ke kuthi kwezinye ilali ingcaza. Hayi tyhulu kuthi nanzi indlu igcwele, imile phaa inkonde iyathetha, ithetha kamnandi. Ndiyasithanda bethu nesintu, hayi andizenzi. Umsebenzi ke ngumsebenzi ngabantu. Yayibona indlu igcwele qhu, ungacifana uba hayi nguJuni kanti hayi yipasika. Umnandi kunje mntakabawo, abaphungithi abasela idrink, abatya itoti, abatya iwayini, abatya umqombothi, abatya iblanti. Kubane kusithwa ceduma, khupha utywala sisele. Okanye kuthiwe wafa ceduma, okanye kuthiwe wanxila ceduma. Hayi kumandi bethu nezilalini shem.
hayi ke mntakabawo, hayi nasiya nesifana pha tshini nantsi iplate bethuna intle mani healthy nantsika. Hayi intle mntakabawo i-healthy. Hayi ke mntakabawo, yazi intombi nazo mntakabawo zitya into zazo, kumnandi apha. Umuntu utya ityayo angayityiyo awuyayiyeka atyela ityayo. Nabo sontombi ke bethuna, nabo sontombi bathe dekiyane itafile yabo. Bathe dekiyane tyhulu kudu pheliyane le nto ibutyiwara. Indlu yomXhosa iphelele ke apha ngezibhekile. Thixo amazulu akunzima, ixesha lezitya ke ngoku mntakabawo ngengomso seyishiyeke into nam. Ndibane ndirecharge phaa ngesonka neti enzela uba ndiqeba amandla okuhlamba ezi zitya. Azinintsi mntakabawo, kodwa ke kungcono uba hayi umalumekazi wam wandifundisa ukumela into yasekhaya. Le into ndiyokwenda nayo ngoba hayi asoze ndayilahla. Bye.